СССР халӑх артисчӗ, Сталин премийӗн лауреачӗ, «Пурнӑҫа патшашӑн» оперӑра Иван Сусанинӑн сӑнарне калӑплакан тата ытти те. Сӑмах Максим Михайлов опера юрӑҫи пирки пырать. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне халалласа Шупашкарта 1991 ҫултанпа унӑн ячӗпе Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне йӗркеленӗ. Кӑҫал вӑл юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗччен иртмелле. Опера фестивалӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ пресс-конференцире уҫса пачӗҫ. Максим Михайлов ячӗпе хисепленсе тӑракан Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ «Сӑр чикки» оперӑпа юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Ҫак куна ахальтен суйламан. Шӑп ҫак кун 81 ҫул каялла хӳтӗлев чиккисем тума йышӑннӑ. Чӑваш Енре те ҫак кунран мобилизаци пуҫланнӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем тӑшмана Мускава илсен малалла кайма чармалла пулнӑ. «Сӑр чикки» оперӑна Екатерина Блинова композитор хатӗрленӗ. Либреттине Карина Шибалян ҫырнӑ. Оперӑна чӑваш халапӗсемпе халӑх историне усӑ курса хатӗрленӗ. Ӑна окоп чавакансене халалланӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче «Ася», «Асамлӑ флейта», «Золушка» оперӑсем те пулӗҫ. Фестиваль чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ.